te pasa, oiga, y no baja, Hágale, llegó el arro. Ay, si usted no llega, pues. Hombre, yo no llego, ustedes no baja. Monte. No, tranquilo, deja puro, hombre. El avión todavía no se va. Hombre, no se va, ya van en las 10 horas de salida. Hágale, no se le esperan a nadie. Hágale, monte. Hágale. Este arro, ay. Hace arro después. Que la huya está ahí, va topado. Dele, yo necesito llegar rápido allá. Hágale, va el avión. ¡Ey, el otro ocho! El avión se va bien. Mano, me dejó el avión, hombre. Yo madrugué temprano, pues, llegó el avión y me deja ir un de estos maletes. No me va a dejar este avión, hombre. Páselo, déjame ahí. De mala y viene otro avión llegando ahí a aterrizar. No me va a dejar este avión aquí, yo madrugué temprano para irme ya de 10:30 aire ya. No me importa nada, venga el avión, ese ahí me voy a ir. Tanto de madrugué yo hoy, hombre. Ahí me voy a quedar. Y me voy a dormir ahí, aquí me voy a quedar hoy. Bueno, yo suena así que es. ¡Este avión ¡Ay! Este avión así me mata ahí, pues. Así me da encima este avión. Otra vez, pues.